De saint François de Sales, traité de l'amour de Dieu, livre 11, chapitre 3. Comme il y a des vertus que la présence du divin amour relève à une plus haute excellence que les autres. Mais il y a des vertus qui, à raison de leur naturelle alliance et correspondance avec la charité, sont aussi beaucoup plus capables de recevoir la précieuse influence de l'amour sacré et par conséquent la communication de la dignité et valeur de celui-ci. Telles sont la foi et l'espérance qui, avec la charité, regardent Dieu immédiatement, et la religion, avec la pénitence et la dévotion, qui s'emploient à l'honneur de sa divine majesté. Car ces vertus, par leurs propres conditions, ont un si grand rapport à Dieu et sont si susceptibles des impressions de l'amour céleste que pour les faire participer à sa sainteté, il ne faut sinon qu'elles soient auprès de lui, c'est-à-dire en un cœur qui aime Dieu. Ainsi, pour donner le goût de l'olive au raisin, il ne faut que planter la vigne entre les oliviers, car sans s'entretoucher aucunement et par le seul voisinage, ces plantes feront un réciproque commerce de leur saveur et propriété, tant elles ont une grande inclination et étroite convenance l'une envers l'autre. Certes, toutes les fleurs, si ce ne sont celles de l'arbre triste et quelques autres de naturel monstrueux, toutes, dis-je, se réjouissent et épanouissent et s'embellissent à la vue du soleil par la chaleur vitale qu'elles reçoivent de ses rayons. Mais toutes les fleurs jaunes, et surtout celles que les Grecs ont appelées héliotropium, et nous tourne-soleil, non seulement reçoivent de la joie et complaisance en la présence du soleil, mais suivent par un amiable contour les attraits de ses rayons, le regardant et se retournant de vers lui depuis son levant jusqu'à son couchant. Ainsi, toutes les vertus reçoivent un nouveau lustre et une excellente dignité par la présence de l'amour sacré. Mais la foi, l'espérance, la crainte de Dieu, la piété, la pénitence et toutes les autres vertus qui d'elles-mêmes tendent particulièrement à Dieu et à son honneur, elles ne reçoivent pas seulement l'impression du divin amour par laquelle elles sont élevées à une grande valeur, mais elles se penchent totalement vers lui, s'associant avec lui, le suivant et servant en toute occasion. Car enfin, mon cher Théotime, la parole sacrée attribue une certaine propriété et force de sauver, de sanctifier, de glorifier à la foi, à l'espérance, à la piété, à la crainte de Dieu, à la pénitence, qui témoignent bien que ce sont des vertus de grand prix et qu'étant pratiquées en un cœur qui a l'amour de Dieu, elles se rendent excellemment plus fructueuses et saintes que les autres, lesquelles de leur nature n'ont pas une si grande convenance avec l'amour sacré. Et celui qui s'écrie « Si j'ai toute la foi, en sorte même que je transporte les montagnes et que je n'ai point la charité, je ne suis rien. » 1 Corinthiens 13, 2. Il montre bien certes qu'avec la charité cette foi lui profiterait grandement. La charité donc est une vertu non pareille qui n'embellit pas seulement le cœur auquel elle se trouve, mais bénit et sanctifie aussi toutes les vertus qu'elle rencontre en celui-ci par sa seule présence, les embaumant et parfumant de son odeur céleste, par le moyen de laquelle elles sont rendues de grand prix devant Dieu. Ce qu'elle fait néanmoins beaucoup plus excellemment en la foi, en l'espérance et dans les autres vertus qui d'elles-mêmes ont une nature tendant à la piété. C'est pourquoi, Théotime, entre toutes les actions vertueuses, nous devons soigneusement pratiquer celle de la religion et révérence envers des choses divines, celle de la foi, de l'espérance et de la très sainte crainte de Dieu, parlant souvent des choses célestes, pensant et aspirant à l'éternité, hantant les églises et services sacrés, faisant des lectures dévotes, observant les cérémonies de la religion chrétienne. Car le saint amour se nourrit à souhait parmi ces exercices et répand sur eux plus abondamment ses grâces et propriétés,
qu'il ne fait sur les actions des vertus simplement humaines, ainsi que le bel arc-en-ciel rend odorantes toutes les plantes sur lesquelles il tombe, mais plus que toutes incomparablement celle de l'aspalathus.